Bismillahirrahmanirrahim. Seorang muslim dengan muslim nyang laén jih nyan bersaudara. Sehingga hendaknya sidroe ureuëng geupeurhatikan kiban keuadaan saudara geuh nyan. Geusebutkan bahwa jih jameun na sidroe ureuëng geujak bak rumoh geuh nyan. Dan dua droe ureuëng nyan meurupakan ureuëng nyang jroh, ureuëng nyang malém. Jadi geujaklah u rumoh, kemudian geuketok pintoe, maka geuteubietlah daripada ureuëng nyan. Dan geukheun lé po rumoh, "Peue na peureulée droen jak keunoe?" Maka geupeugah teuk lé ureuëng nyoe, "Lôn na utang sekitar 400 dirham." Kemudian geukheun teuk neupreh lé saát, dan geutamong lam rumoh, kemudian geuhitong péng dan geujok kheueh keupada ureuëng nyan. Kemudian geutamong lam dalam, geumo ureuëng nyang jok péng bunoe. Geukheun lah lé peurumoh geuh nyan, "Adak meudeh ka neupeugah bunoe, apabila neujok péng nyoe akan menyulitkan droeneuh." Maka geukheun teuk lé ureuëng nyoe, "Lôn, lôn mo kon kareuna ka lheueh lôn jok péng keu geuh nyan. Namun seubab lôn, lôn mo kareuna lôn hana tahu meunahu teuntang keuadaan geuh nyan, sehingga geuh nyan geujak bak lôn untuk geulakée daripada péng untuk bayeue daripada utang." Sehingga meunoe lah sidroe muslim hendaknya beutôi-beutôi geupeurhatikan keuadaan sidroe hamba. Terkadang tanyoe sibuk di rumoh tabahas peue tapajoh uroe nyoe, peue tapajoh steak ataukah tapajoh makanan-makanan mewah. Namun terkadang ureuëng sampoe rumoh tanyoe, uroe nyoe watée beudôh éh, pat tamita breueh, pat tamita eungkot untuk tabi keu aneuëk-aneuëk dan nyang semisal jih. Sehingga hendaknya sidroe muslim untuk beutôi-beutôi geupeurhatikan kiban keuadaan syedara geuh nyan.